Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws lub sij hawm no kuv yawm txiv tuaj mus mos tsawb na, mos tsawb nyob rau puag tim lub npawv tsawb no. Peb tuaj hu thaum sawv ntxov mus nyob pom kev huv kiag. Yawm txiv Txhiaj koj li os. Tam sim no lawv cov uas yuav tsawb tuaj nyob puv tas xwb na. Cov yuav tsawb tuaj coob coob, tsam no lawv twb los saib tsawb Tsheb uas tsam no pom no, tsheb no kuj zoo nkauj na. Tiam sis mas hnub no kuj tsis muaj neeg coob heev tuaj mus tsawb thiab xwb, vim tias tsam no twb pom pom kev los tsis muaj neeg tuaj li. Txoj kev tuaj nram no tuaj na. Tsawb tuaj nrad tuaj ho muaj ib tug tuaj rov sab pem. Koj tsis mus ib chim nws rov qab los nce nws sab rau nws muab ob daim. Tsis mus, nws mus ib chim nws rov qab los nws ho muab ob daim aub tas, ib chim nws muab ob daim plaub tas. Xe nào? Sij hawm yav tag kis xwb ces cov teeb nws tseem ci ci tsis tau, tsis tau tua. Kuj loj seb ib pab pab xwb mas. Ntawm teb chaws no ces tag kis twg los yeej muaj neeg. Lawv sab tsis tshua lawv noj, thiaj li